Alright, good morning kakabsat. Dahito iti may kapat nga Domingo tayon, aya? Yes. Nga aggimgimong, kat dahito pa naggimong tayo babaan iti live stream. Amen. Opo, kat I cannot wait for the day nga malpas amin di gito yung sitwasyon, kat we could come together. Tapnon di kasta, di unag ti kapilya, kadagi di kapilya tayo, kat agsubli, di normal, nga wagas iti panagigimong tayo kakabsat. Our normal coming together. Amen. Ano po? Kat iti dahito nga gundaway, we will be singing songs about heaven. May panggap ti panagtitipon sa jay langit, panaggigimong to sa jay langit, may maysa ito sa jay langit kakabsat. Amen? And so today, our first song, The Eastern Gate. Our second song, What a Day That Will Be, and When the Roll is Called Up Yonder. Okay? First na. Hindi nyo alam yung kanta na yan. Bata pa ako, kanta na ng church ito. Ha? So learn this song. It's a wonderful song. Amen. On the second verse. Tiday tatunga saved, I believe with all of my heart, if you are saved, you will go to heaven. Amen. You are not yet sure of your salvation. Today, listen to the message. Amen. And accept the Lord Jesus Christ as your personal Savior. Okay? Amen. Our next song, When the Roll, What a Day. What a Day That Will Be. Amen. On the first. Yes.
Amen. Amen. What a blessing, kakabsat. Oh, thank God for heaven. Our next song, when the roll is called up yonder, I'll be there. Oh, kakabsat, itatang, kat adu digiti ag kasapulan, kadada digiti listaan, digiti maikan. But praise the Lord, ijay langit, kakabsat, dagiti na isalakan, kat isuda ti mainaganan. Amen. So dito nga gundaway, make sure that your name is written in the book of life in heaven. When the roll is called up yonder, I'll be there. Amen. When the trumpet of the Lord shall sound, its time shall be no more, and the morning breaks is eternal, bright and fair. When the same word shall gather over on the other shore, and the roll is called up yonder, I'll be there. Amen. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. Amen. Oh, make sure that your name is registered in heaven. On the second verse. On the bright and glorious morning, when the dead in Christ shall rise, and the glory of His resurrection came, when His chosen ones shall gather to their home beyond the skies, and the roll is called up yonder, I'll be there. Amen. When the roll is called up yonder, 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 last verse. Let us labor for the Master from the morning settings. Let us talk of all His wonders, love and gain. When all our life is over and our work on earth is done, and the roll is called up yonder, I'll be there. Amen. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. Praise the Lord. Amen. Amen. At this point, kakabsat, kat intayo nga rod, iti pa nakaibasa, tinasantuan nga surat, we will have Pastor Dennis Calillo of the HBBC Claveria to read to us the Word of God this afternoon. Amen. Hello HBBC family. Urepay dagiti agbubuya iti live stream kayo iti entero apaset iti yung lubong paglaawan kayo iti nimbag nga malem yu amin kakabsat. Iti yung malem amok nga da kayo man nandita nga mga paspasungan iti live stream tayo kakabsat. And kangrunahan iti tayo panakangeg iti sa uti apong haibure manen iti senior pastor tayo. At iti dayto nga kanito dawatek na tumakter tayo amin. At lukiban tayo iti Biblia tayo iti Psalm chapter 34 verse 15 down to verse number 22. At dawat ko nga bayat nga basbasaan tayo utubon kan anagan tayo dagitoy nga sasaw iti ako. So kunana iti Biblia iti verse 15, the eyes of the Lord are upon the righteous, and His ears are open unto their cry. The face of the Lord is against them that do evil, to cut off the remembrance of them from the earth. The righteous cry, and the Lord heareth, and delivereth them out of all their troubles. The Lord is nigh unto them that are of a broken heart, and saveth such as be of a contrite spirit. Many are the afflictions of the righteous, but the Lord delivereth him out of them all. He keepeth all his bones, not one of them is broken. Evil shall slay the wicked, and they that hate the righteous shall be desolate. The Lord redeemeth the soul of his servant, and none of them that trust in him shall be desolate. Kakabsat ken gagayem, saan tayo ko mga mauma nga
umasidek iti Apo, tamo ken pa-check na ti Apo ket ipangag na dagiti kararag tayo. Kas kuna nga iti Biblia kakabsat, the righteous cry and the Lord heareth. Denggen na tayo ti Apo kakabsat. Ipangag na tayo ti Apo. Hana tayo pulos nga upayan iti Apo. Kadagiti daw-dawaten tayo. Isu nga kakabsat ken gagayem. Tayo iti challenge kanya tayo amin nga agdawat tayo ti Apo. Umasilig tayo ken kuana han tayo nga mauguma kakabsat. Ken kunana pa iti Biblia iti verse 19, many are the afflictions of the righteous. Ado dagiti pakasaktan tayo, ado dagiti pakaupayan tayo, ado dagiti pakasipnan tayo, ken naduma-duma kakabsat dagiti pakasipnan tayo. Ngam kunana iti Biblia, but the Lord delivered him out of them all. Ti Apo ket ilasat na tayo kadagiti amin nga pakasipnan iti panagbiag tayo. Hana tayo baybayan iti Apo kakabsat. So dawatek nga tamad tayo, agdumok tayo ket agkararag tayo. Managayat ken managparabor nga Dios, agyaman kami iti daytoy Apo nga malem. Tainikan na kami manen iti gundaway mi nga makapagmaymaysa nga payawang kami Apo Dios iti balay mo nga pagdaydayawan. Ngam adda kami Apo Dios nga mangdaydayaw ken ka babayen iti puso ken iti espiritu Apo. Idawat mi Apo Dios nga aming kadi magbubuya wenno nagdengdengeg Apo. Ket ka bendisyonan kadi Apo Dios isuda. Ngarod Apo Dios usareng netoy nga live stream tapnon handa nga da kami nga HBBC family iti makangeg iti sao mo ket ure ped iti sabsabali nga tattao Apo. Amo ken pa-check Apo nga inusar mo daytoy nga wagas Apo. Tapnon dagiti tattao Apo ket mangaganda makita dapay Apo Dios. Iti kayat mo nga ipaaramid kadagiti tattao. Babayan Apo Dios kadaytoy live stream Apo. I pray Lord na bendisyon namet iti pastor ni kuno ti kinasirid kunuang Apo Dios iti panagayat ken agyaman kami Apo Dios ti wisdom nga impaay mo ken kuana an nga nalakla ka dito nga banag Apo Dios ta agprivilege Apo nga hana makikita nigiti tattao nga midawat ko Apo Dios nga da kami nga agdengeg Apo sabi kadita adda kami kadagiti luglugar nga han nga agbalik ko madya puso ni Apo kas kumalat ta iti kadami iti balay mo. Dawatin mi pay Apo Dios nga bendisyon ang dito live stream Apo. Pagbaligyan dito nga banag Apo Dios. Ken kastamet Apo nga ikateng ken paksyaton Apo Dios ti panakabalin ni Satanas. Amin nga ramiden na Apo katawang kumati lugar na kadaytoy nga panagdaydayaw ni ken ka. Because all these things we ask in Christ's name we pray. Amen. Amen. Thank you so much, Pastor Dennis. Oo, makapamismot kakabsat iti panagpe-fellowship tayo. Ayan. Ket ita nga gundaway, once again, we would like to welcome each and every one, HBBC Lawag, Bacara, Pasukin, Claveria, and Hawaii, and all HBBCians all around, and even abroad. Kakabsat na imbag nga malam tayo man aminen, ket welcome tayo amin. Kadaytoy gimong tayo kakabsat ita nga gundaway. Dakay nga datoy, can you help me to welcome them? Amen. Ayan. So praise God for that. Ket madaydayaw ti Apo kadagitay kararwa nga mouth itay we are still receiving kakabsat dagitay reports from our members numano dagitay imawat and we will be announcing that on Wednesday night. Amen. Okay? So iti daytoy nga gundaway kakabsat ket intayo imatangan iti duwa nga familia who will be sharing to us their greetings. Kakabsat iti daytoy nga malen. So let us have this video
kakabsat from two families to share to us their greeting and their message iti daytoy nga malem. Amen. Naimbag na nagta, pinaragsak ang panagdalidayaw ti Apo. Kumusta kayo, Pastor? Kumusta kayo, kakabsat? Nagatalong akong idayawak iti Apo mula ket salakalak ti Apo ket isang kabalaya. May kadwa, ket adda kami iti pamilya iti SBBC. Nagragsak nga mamuan, kada kadwang magkarkararag, may karkararag, iti pasamak ti panagbiag, ket hanalaen iti lugar tayo, kundi ket iti separat sa kalubungan. May katlo ket adda pastor tayo nga seryoso para ti panangayuan o pagrangayan iti espirituan nga kabidyag tayo kakabsat. Thank you, Pastor. Isirib ti Apo nga ipabulong na ken ka. Tanaramat daytoy nga live stream tapno may danong tin palasat ti Apo ken ka nga mensahe para kada kami. Gandali tayo nakikita kakabsat. At tuloy tayo kumanga padayawan ti Apo, lawan ti karagsakanen, kapasama ti panagbiag tayo kung saan nga ti panagserbi tayo ti Apo. God bless. Thank you. In madaydayaw ti Apo. Naimbag nga law tayo HBBC family. Siya ni Brother Michael Gaspar from HBBC Claveria, and she is my wife, Sister Mary Jane Ramos Gaspar. Siya kin iti pamilya ket sa yaman une kanyayo, Pastor Provy, Pastor John, and Pastor Dennis. Agraman meten iti pampamilyayo. COVID-19 is not a hindrance in worshiping the Lord. Kang runaan no iti aldaw ti Domingo, ken iti aldaw iti prayer meeting. Awan man jekas pa nagtitipon tayo no dumteng kadagitang aldaw, ngem haan pulos nga maawan iti ikasaba, iti mensahe ti Apo iti pulpito. Ket makangkangig tayo latta kakabsat dagiti message iti Apo, no mat awan tayo kadagiti respective churches tayo, babaen iti live streaming. Ket dagitoy nga mensahe iti Apo kakabsat, ket maysa nga nang parubrom manen kanyami nga kang runaan nga share kami kadagiti tao pay iti gospel kakabsat, nga agradpat iti karkararwa dagiti tao kakabsat. Ket no man pay adayo iti karkaro bami dito San Jasmira, kastamet iti kinaasideg iti panangipakamumi nga agdengeg da iti live stream kakabsat. Most especially kadagiti families mi ken dagiti relatives mi kakabsat. Takayat mi nga makangig da iti sao iti Apo, ken kang runaan nga kayat mi nga maaddaan da mai-assure da kakabsat iti panakaisalakan kakabsat. COVID-19 is not also a reason in not giving our tithes and offering. Takanyami absat makita mi deje parabor iti Apo. Tababaen ka dito nga calamity ka absat ket awan deje maun ko na nga source of income mi. Pero makita mi no kasano nga trabaho iti biag mi iti Apo. Tama ka ipapaay kami latta iti Apo kabsat. No man pay awan deje ko nami nga rod nga amumi nga pangalan mi kabsat. So ta ko na ni Pastor Provy kabsat. Urnungin tayo dagiti tithes and offering tayo, tano adang tuman kung daway tayo nga makarumar kabsat, tapalubusan da tayo, ket mapan tayo laing i-drop by kabsat kadagiti respective churches tayo kabsat. So Pastor, thank you iti di agsarday nga panangi-share mo iti sao ti Apo. Kanya tayo met kas HBBC family, han tayo kung mga maumumang agdengdengeg ken agbuybuya iti mensahe iti Apo through our pastor. Tadagito iti kasapulan tayo kadagito nga agdama kabsat. Hantayo met nga madanagan kadagito nga calamity iti panagbiag. Takanayon nga ibagbaga ni pastor tayo nga DJ 1 Peter chapter 2 verse 11 that we are as strangers and pilgrim in the earth. Nga datayo kabsat ket han tayo nga taga dito hindi ket di taga langit tayo kabsat. So kanya tayo kabsat akikin nararag tayo nga rod. Kararag tayo kang runaan iti pudno nga frontliner tayo kabsat, frontliners tayo kabsat dagiti papastor tayo ta isuda iti frontliner physically and spiritually kanya tayo kabsat. Dagito nga pasama ka kabsat ket patlikim laeng tano dumteng iti tribulation nga kabsat. Ngem agyaman tayo, I'm so much blessed kabsat gapuna ta awan tayon ton no dumteng to kadagita nga kanito because mamati na nga si Dagenti ay iti Apo.
Kat iyawid na tayo itong kakabsat, DJ Langit. So absat, thank you and God bless. Once again, Pastor, thank you so much for the preaching of thy word. God bless us all. Okay, thank you so much, brethren. Madaydayaw ti Apo kakabsat, dadigito'y kasto nga technology, tapos di kasta kat nasayaat, nalinis, nabatad, napintas, digito'y panakaaramid, digito'y presentations tayo kakabsat. Amen? At we are so thankful kini Preacher Glenn, kaputa, sakbay isuna kakabsat nga nagsubli di Hawaii, isuda nga familia, kat inasikaso na digiti computers tayo, video, dito internet tayo, iso nga kakabsat, ma-appreciate tayo, iti kinaimbag ti Apo, and thanks to Preacher Glenn for doing all of this stuff. Amen? Oo. So, tatangor kakabsat, let us welcome one another. Let's sing our welcome song. Ready? Naragsapalita, ang ating panayta, itay manandaya, ket ni Yesu Cristo, di dawat mo kamo, para lumagin ka, ilmain na mo, iayat ni Ama, at kaampangan mo, ikaw mablaan, ikaw kung amen, amen, hati pagkarara, isagot niya mo, ket nagkaran pa, ibig sa tayo karoon, ang yaman naman mo, ibig sa tayo karoon, ang yaman naman, amen, ibig sa tayo karoon, ang yaman naman mo. Amen. Amen. Every Monday night, kakabsat, kat ada isesen ko yan tay chat group ti HBBC men nga family devotion lesson. And I forward that every Monday afternoon. Kat madaydayo ti Apo kakabsat, gaputa digito'y kakabsat iti Apo ta, da kayo nga members, da kayo nga families, kadagdeb devotion kayo kakabsat. Amen? Digito'y daduma, they will do it on Tuesday night, yung iba on Thursday. But we are so thankful to the Lord nga digito'y nga lessons, kat dumanon ka digiti pamilya, kat mismo nga digiti ama, isuda ti mangidalan ti pamilyada iti family devotion. Kada iti naglabas nga dua nga Lunes, ti family devotions tayo kat great lessons from the little creatures. Ayan, DJ Kuton, DJ Padudong, DJ Spider, kan kastamot ka DJ, ano DJ may sadyayan? Conis, digitay babasit nga rabbit kakabsat. Kat we thank God because no man pa'y awan tay Monday night men's prayer meeting tayo, but we are able to have our family devotions. Kat itata kakabsat, ipakita kada kayo digitay pictures, that do mga pictures nga na-isend. Kakabsat, digitay dumahan da siguro naka-isend the picture, that's all right. But here are some of the pictures sent by our members, mga kapatid. Panoorin po ninyo ang mga family devotions every week. Amen? After this, kat mga gantay ton kakabsat, a special number to be rendered to us from HBBC Claveria, kat isuntumutan ti panakaipaay iti sao iti Apo. Amen? All right.
Yes, we must sing the gospel all around the world. All around the world there are people who need to know the Lord. All around the world there are children who long to feel His love. All around the world there's a hunger to hear the voice of God. We must sing the gospel all around the world. Yes, we must sing the gospel all around the world. I will serve thee because I love thee. You have given life to me. I was nothing before you found me. You have given life to me. Heartaches, broken pieces, ruined lives are why you died on Calvary. Your touch was what I longed for. You have given life to me. Listen to the second now. I will love thee because you love me. You gave your life for me. Use my life, Lord, unto your glory. You have given life to me. Heartaches, broken pieces, ruined lives are why you died on Calvary. Your touch was what I longed for. You have given life to me. Heartaches, broken pieces, ruined lives are why you died on Calvary. Your touch was what I longed for. You have given life to me. You have given life to me. Amen. When life is harsh, difficult, and hard to understand, what will we do? No sumangbay iti biag dagiti banag nga pakaupayan,
mangted iti pain wenno hurt, wenno mangupay, mangted ti discouragement or panic, fear, worry, concern. When these things happen in our lives, ano ang ating gagawin? I would like to continue our series on the 10 traits of a life anchored on the Lord. Sa nga pulo nga kababalin iti biyag, nga nayangkla iti Apo. Let us go to the Lord in prayer. Agyaman kami Apo Diyos iti dayti nga gundaway, the opportunity mi, nga dumngeg manan Apo iti saom. May bilang mi nga all things work together for good. Tauray na i-confine kami kadigiti uneg ti pagtaengan. Ket inpaay na Apo Diyos iti napimpintas nga gundaway, nga da kami ket makangeg, makabuya kadigiti saom. Ti dawatek Apo iti dayti nga gundaway, first of all, nga daytoy technical aspect, ti internet, digiti computer, ken digiti cellphone, digiti anak mo Apo Dios, ket sapi kumata nasayaat iti reception, daytoy maipanayag nga mensahe ita nga gundaway. And secondly, Lord, nga danunem dagiti puso mi babaen ti panakaipanayag ti saom via live stream, that you would speak to us in a very personal way. Lord, please use your humble servant. Ikanak Apo Diyos iti utterance. In Jesus' name I pray. Amen. Itatta kakabsat, we will look into the life of a man. Kitaan ta ita iti biyag, iti maysa nga tao, nga nagsagaba iti nakakaskasang, ken urayla kakabsat nga panakapasakit. He suffered so horribly. He was sold into slavery. Yet, ini-express na iti puso kakabsat a faithful heart and a life of fruitfulness. Kat idatang akong daway, I invite you to look with me to the life of Joseph in Genesis chapter number 39. Kat dito'y kakabsat, Genesis 39, kitaan tayo iti talo nga banag. We are going to look at 3 things this afternoon. Umuna kakabsat, we are going to look at the hardship of Joseph. Dagiti rigrigat nga nagpasaran ni Joseph. And then we will look into the hand of God. Ti ima ni Apo Diyos. May katlo, we will see the heart of Joseph. 3 vital truths, 3 vital things that we will consider in our lesson, the life of Joseph, a life of faithfulness, and a life of fruitfulness. 1, the hardship of Joseph. 2, the hand of God. And 3, the heart of Joseph. Now, let us look into the hardships of Joseph. I am not sure no, dakada tayo kakabsat, iti nakapadas, ken nakaranas, digitoy, nga nagpasaran ni Joseph iti panagbiag na. Well, if we look at it, nang rugi kakabsat, digiti nga sufferings na, ubing pay isuna. Okay? And there are several things that the Bible tells us in the account nga na sinagaba ni Joseph iti panagbiag na. First of all, he was scorned by his brethren. Scorned by his brethren. Tigay na nga sa unti scorn kakabsat, kat detay panakarikna, unong kaslang ti pamatim, nga DJ may sa nga tao, unong DJ may sa nga banag, kat awan serbina, worthless, despicable. It is a feeling of contempt, galit ka sa isang tao. O ito po'y isang pangungot siya. It all began when Joseph became the favorite of his father. Paborito ngamin ni tatang nagakabsat. Katinyaramidan ni tatang isuna iti maysa nga pagananay. It was a coat made of many and different colors. Kaditi pakita na kadigiti kakabsat na, nainggit digiti kakabsat na. That was the time they started an ill feeling, to have an ill feeling towards their younger brother. One time, imbaga na di tagtagainap na kakabsat, kadigito'y brethren na, kadigiti naganak na. He shared to them, nga dadakano iti maysa nga taltalon. Ket, adda iti 12 nga binettek, ket ijay makinting nga, dadjay ni Joseph kano kakabsat, di binettek na. Ket digiti kano binettek, nga inabay, wano sangwanan, digiti kakabsat na, ket nakabaw. Ngem iso na dadjay ting nga, ket nakatakder. As if, ngay pagpakita natin interpretation na, ngay isunto, iti agari because they will bow before him. So because of that, his brethren scorned him.
ginurgura da kakabsat. Handa kayat nga kinasarsarita, isot nagtutungtungan da. And you know, if you have brethren like that, no, da kakabsat mo nga kasta, it's very hurting. It's painful, kakabsat, nasakit nga panunutan. So he suffered this hardship. And then, he was sold by his brethren. May isang aldaw, kung nanitatang na, Barok, ingkamang balunan, nagitay kakabsat mo, ijay nagipastuan da. So, being an obedient child, na panangod binalunan kakabsat, nagitay kakabsat na. Kada dayo pela ang kat makitan, nagitay kakabsat na kat kunada, dayto manante managtagtagainag. Dayto manante kabsat tayo nga paborito ni ama tayo. Kat tatawan ni tatang tayo nga si imatang kunada, gundaway tayon, nga mangperdi kada ito nga kabsat tayo, wano mangdusa kada ito nga kabsat tayo. So what they did, inalad ang arod kakabsat, kat intapwak da iti may isang abot. So he was, di ko ang kakabsat, he was thrown into that pit, kat kuna ni Manong Daruben, kuna na kasta, let's not do that, kuna na. Kasi kaditi aramidin tayo. Eksakto nga lumabas kakabsat, nga digiti agtagtagilako, gatang ka nagtagilako ti adipen. Because during those days, kat uso pelang ti slavery. Kat kunada nga kasta, kasi di aramidin tayo. Ilako tayo kiti ni Joseph. Tapnon di kasta, han nga ti ima tayo iti magilti, ti panakatay, dahil nga kabsat tayo, kunada nga kasta. So inlako da nga rod ka digiti Ismaelites for 20 shekels of silver. He was sold by his own brethren. Agasan nyo dahil tagakabsat. Aya, kalati arig na katay, sinupres na kalate, dete permi kakabsat nga pinasaktanda ni Joseph. And because of that, mga kapatid, ni Joseph na ilako kadigiti ima ti Ismaelites, and they brought Joseph into Egypt. Kat dito nga na may katlungan na pasamak, he was separated from his family. Na isina isuna kakabsat iti pamilyana. Can you imagine that? One time na nga napanagpakadagan tatang na, naimbag ka na kayo nga mapanagbasa ti Manila, mapanagbasa iti adayo nga lugar, you have time ngagpakada ti naganak yo. Mabalin na ka nga itulnog, dagiti naganak mo nga mapan, iti pagbasaan. Itata, the cellphone, the communication kakabsat, but Joseph was separated. And you know, dati feeling nga maisina ka, kakabsat, for the very first time, iti pamilyang kakabsat, kat nakaladladingit, it is very lonely, very sad. Malagip ko, hindi mapandat US, da papagakabsat kat intulnog ko iso da di airport. For the very first time, nagpipinakada kami kat mayadayudan kakabsat. Although, amok nga, handamot nga natay, handamot nga patay, di papanandano, di kat Amerika, di papananda. But the feeling of separation was difficult to bear. So nga tinaramid ko, hindi kakabsat, inelpasa nga nagpipinakhada kami na panag di molobasya, nagmalmalumag sa jay, uray ko jay, biyahik ti rabi iti bas. Hindi sumang pudak dito, may sa akong dita balay, awanan ni mama dita kitchen, awanan ni papa di telepono, because telephone operator ni papa every morning. Awanan ti kabsat kung ni Glenn, only charity is with us here. And wow, anyan nga pa nakaikawa kakabsat, very difficult transition of life. So mabalin nga, dahil iti pagdadaan namin tayo, you are going through transitions that is so difficult. Ket nohaan nga masungbatan, digiti adu nga sa ludsod mo, kan digiti adu nga parikot ti panunot mo, baka banagan nga pangdadailam ti biyag mo. Ison ti gapo na nga umadayo ka iti apo, isot gapo na nga lumamiis kakabsat. So nga, we are looking into this. Kitan tayo nga nasaya dati hardship ni Joseph kakabsat. Not only that, but in Egypt, ginatang isuna ni Potiphar. He was bought by one of the officers of Pharaoh. Kat ginatang isuna ni Potiphar. So now, he served as a slave. Inside the home of his very own family, he was the favorite son. Paborito nga anak, kakabsat. Isot maserserbihan. Iso ti paboritong tatang na, but right now, he served as a slave. Hanga sanay iso na kakabsat, dito nga klase di trabaho. Ijay, isot paborito, dito'y kakabsat, iso ti mababaon. Ijay, kakabsat, hana mabaon, dagiti manong na, ngam itan, ison ti mababaon. He served as a slave. Not only that, kakabsat, gaputan ni Joseph kata damot tilangana, kakabsat, nagguwapo, nakisig, kata ubing pa isuna, kata talaga nga napintas ti panakataripato, kung panakaaiwan na kurso na dan isuna ni Mrs. Potiphar.
Iso nga everyday kakabsat nga sulisugan ni Mrs. Potiphar ni Joseph. He was seduced by Mrs. Potiphar. Kang kanayon everyday Joseph. Diya ka mo no kasano kakabsat ti panangal alukoy na panangar-arem na kakabsat. Kada mo yun, listen, we are surrounded by many temptations. Nalaga ko mati agserbiti hapo no awan sulisog kakabsat. Aya, when nagpintas ti Anayas ti panagrom ngam sulisugon na kat barkadam. Sulisugon na kadigiti makitam ti Facebook. Kat no hanga na tibker iti na espirituan na panagbiag mo. No hanga na uneg ti pamatim kakabsat. Nalaka ka nga mayayos kadigiti nga sulisog iti agda mga biag. He was seduced by Mrs. Potiphar. And then kaputa one day, kathaanan kakabsat nga madairan ni Mrs. Potiphar ti aram na kakabsat kat korsonada na unay ni Joseph. Inarakop nan ni Joseph. Karijay mo tin kakabsat nga pimalag ni Joseph kadayto nga panagpalag na kakabsat. Kat naguyod ni Mrs. Potiphar dete coat na kakabsat kat nabati kakabsat kat nagpukaw ti pungtot na kat kunana rinape nak kunana yung pukpukaw na. Kat simmangpet ni Potiphar, kat kunana kitam, deti nga ginatang mo nga agserbi ka datayo, kat gandatan nak nga rapan, without any due process of law, na iparuwak nga rud kakabsat. He was sent to prison. Na ibalod, iso na ijay kakabsat. He was isolated, he was confined. O anyan kakabsat nga nagsaem nga pasamak ti panagbiag. No kung may surat mo kat may isa nga pakasaritaan, isubmit mo kan manong neme, mga abak deto yung kakabsat. Kini dear manong mede, dear manong neme. Kaya, paboritong tatang na, di kuwan things became bad until things became worse. Oh, nagsae madati yung nagtipagbaludan. But inside the prison, adanam amuna nga doang nga gagayem. Nga di kito'y dati nga chief baker, kan chief butler, ti Pharaoh. May isang agluto kung dating agtemtempla ti inuman ti Pharaoh kakabsat. Kat one day nagtagtagainop da. Kat kunada Joseph at tagtagainop me. Kat idikwan kakabsat, kuna ni Joseph ibagayot interpretation. Kat imbaganat ibagayot di tagtagainop ti ibagak interpretation. Nagkararag ni Joseph imbaganat interpretation. Kunana sika after 3 days, marilis ka dito prison, ngem ibitay na katiari. Sika, marilis ka iti prison, ngem itanok na kantumot iti ari. Kat no itanok na kanto, hanaklip-lipata na. To cut the story short, after 3 days, narilis da as an interpretation of the dream, reality of the interpretation. Kat dahito kakabsat, nga imbaga na nga mabitay, pudno nga nabitay. Dito imbaga na nga pudno kakabsat, dito nga imbaga na nga ma-promote, pudno nga na-promote. Ngam ti ayan na nga ganas, nalipatan na ni Joseph. He was set aside. Nalaka ka di kakabsat nga malipatan na katitat tao. Mabaling nga dadatat tao nga tinulungam, ngam idyak kasapulan ka, nalipatan da kamutin kakabsat. Handa ka malagipan, nagparinig ka kasta kagura da ka pa yun kakabsat. Aya, when he was set aside, oh, that kind of feeling kakabsat kaladete, wow, you are shattered. It's very painful. Look at the hardship of Joseph. Ngayon kakabsat, hantay agpatinggay di nga istorya. Hantay agpatingga ka dahito nga nakasasama pasamak ni Joseph. Number 2, let us see the hand of God. What a blessing! Dahito'y kakabsat, iti-highlight na dito. Aya, ti ima ni Apo Diyos. Kat dahito'y ti kayat ti Apo nga makita tayo kakabsat. Kadahito'y nga mensahe itatang malem. That yes, we have hardship, we have sufferings, we have tribulations. You may be hurting right now. You may be starving right now. You may be in pain right now. You may be worried and troubled right now. But listen here, God's still there. God is still on the throne. So let us see the hand of God. Kaday ti kwento kakabsat, dito Genesis 39. Makita tayo ti duwa nga banag kakabsat. First of all, we see the plan of God. Makita tayo kakabsat ti plano ni Apo Diyos. Genesis 39, kunana ti verse 1, and Joseph was brought down to Egypt. O makita yung kakabsat, nga as if, nga digito'y sitwasyon, gapu ka digito'y kakabsat na, ni Joseph, kat nakadanon ti Egypt. Did you get that? Joseph was brought down to Egypt.
Ngem in Genesis 45:7, tingnan nyo kapsat, Genesis 45:7, mismo nga naggapo kadagiti ngiwat iti bibig ni Joseph kunana, and God sent me before you to preserve you a posterity in the earth and to save your lives by a great deliverance. Nakita yung kakabsat, iti Genesis 39 kunana, as if digiti kakabsat na, tigapo na, nga ni Joseph, ket naikabil ti Egypt. Ngam ti Genesis 45, kuna ni Joseph, haan, ni Apo Diyos tinangipang kanyak. Impato ni Joseph, nga hanga digiti kakabsat na, tinangikabil ken kwa na ti Egypt, no di ket ima ti Diyos. Nakem ni Apo Diyos. O kakabsat, you might be wondering right now, digiti nga mapaspasamak iti biyag tayo, hanga maturog iti Apo. Hanatay nga nalipatan iti Apo. You might feel like you are forgotten by God. You might feel like you are forsaken by God. But listen here, at dapelang iti Apo iti trono, His love is not changed. He's still watching over us. Kat at da plano na kakabsat, iti biyag tayo, kadigito nga mapaspasamak ita. Kasla kumakadeti na pasamak nga pandemic. Kat kita nyo, uray ti kapilya tayo kakabsat, uray dahil ti church tayo, HBBC members, we are suffering. Kasano kumakakabsat nga, kita nyo itay bigat, nagmayat kat kuman, HBBC lawag, brethren, nga nag-celebrate tayo di anniversary tayo, di kapilya tayo, amen? 5 years anniversary. Kat sigurado nga nagpapaalat tayo kumama ni Jayan, brother Enan and family, nakaawit kay kuman, brother. Oo, kakadwate kumadjay tayo aldaw, nagpapangantay kuma, kanya-kanyang baon kuma, da kumama nagitugot fish pila itayan, amen? Kada detay sabaw nga lutlutuan da Mr. and Mrs. Rosete, detay, pangawag mo, detay prinito nga sa katikwan, baboyan. Crispy pata from Tito Loni and family. Sister Sheila, di kita kanda dumapay dita, Mang Ryan, igado. Nagimas kat kumat pa naglalanglang tayo itay ng what? Anat na pasamak tayo bigat. Alahan tayo baga nga lang, agyaman tayo latati apot at dati nakapimpintas nga video presentation, but look what happened because of this pandemic. And we could be hateful, we could become bitter, we could become discouraged. Kung natin siguro kat awanan, nalpas ti churchen, awanan, nalpasan, bale, awanan, kastilatan. No, we could have said that, brethren. Ngayon, at makita tayo kakabsat, makita tayo pelang ti iman niya po Diyos. Tanuman pa'y kastoy tinapasamak, look at it, brethren, babaan ka deti nga live stream, diyo mo, nagadot kabagyan tayo, gagayem tayo, classmates tayo, relatives tayo, uray abroad, kakabsat, we can notify them, we can message them and share to them, hey, listen, watch our live stream. And as a result, itay bigat, manutay na save. At the 7 nga initial kakabsat nga naisubmita, nga nagnagan ti professions of faith. Madaydayaw ti Apo kakabsat. Kat kunarti may sa kabsat, Pastor, nakakahiyaman pong sabihin, pero alam mo, mukhang mas marami akong nai-invite ngayong live stream ang service natin kaysa yung dating normal na ating service. We are not saying, nakastitulatan forever kakabsat, but what we are saying is this, uri at datay ti kastoy, nga kasasaad kakabsat, madaydayaw ti Apo, at dagayang plano na. At dagayang kayat na nga aramidan. Iso nga kakabsat, iti pa nagbiag, numamisam nga makita ti plano ti Apo, kadigita nga problema, kadigita nga parikot, kadigita nga panangumumsi, ti karubam, ti kabagyam, kadigita nga aramidan ti tatawagin ka. When you fail to see the plan of God, you will become bitter. You will be discouraged. You will be depressed. You will destroy your life. But listen, you don't have to be down, to be discouraged, or mga kapatid, to destroy your life. No, look unto God. The Father has a plan. Though it's hard to see it now, you feel that you are walking all alone, but He is there, no doubt. Amen? Awan dua-dua, nga tiyapo kakabsat, adda kadigitoy nga mapaspasamak. Kada kayong adda dita frontline, we praise God for you, we thank God for you, but our prayers are for you. Salakniban na kay kumaitiyapo. Tulungan na kay kumaitiyapo because secondly, not only nga tinakita tayo kakabsat the plan of God, but we see the presence of God. Marik natay kumakakabsat, kada ito'y nga sitwasyon, sa pasap kan pada-pada, nga marik natay kumati presensya ni Apo Diyos.
Yes, he was forsaken by his own brethren. He was abandoned by people. He was betrayed by people. But listen, hindi po siya iniwan ng Panginoon. The Bible says in verse number 2, and the Lord was with Joseph. Nagsamit daytan kakabsat. The Lord was with Joseph. Kalati arig na deto ikot kwa. Detay nangangka itilong ganisa. Adain na po mo. Ngem do awan tay buggoong kakabsat. Kalahang nga na imas. O narigat tiyag sagaba kakabsat. Ngem nasamit gaputa da iti yapo. Adalata iti ragsak. Adalata iti talna. Adalata kakabsat iti panagmanakem, panagparbeng, panagtepel. Gaputa kadwa tayo iti yapo. Makita yung ati verse 3, di balay ni Potiphar, kakabsat, and his master saw that the Lord was with him. Nakita yo? Uray di unbeliever nga amo na. Nakita na kakabsat, ti presensya ti Apo iti biyag ni Joseph. In verse number 5, that the Lord blessed the Egyptian's house for Joseph's sake. Kala nagbalimpayan nga quote-unquote swerte ni Joseph. Nagbalimpay nga swerte. We don't believe in that. Pero in the eyes of the unbeliever, kung nakakasta ni Potiphar, o Joseph, di kalata Joseph ha? Kasi nanipot at dakad, tuyot, pimintas ti biyag me, aya? And then in verse 21, but the Lord was with Joseph. Yes, naibulang iso na ni pagbaludan, ngem kinuyog ti Apo iso na. O kakabsat, data yung anak ti Apo, ti kari ti Apo, I will never leave thee, nor forsake thee. Deta ti claim yung kakabsat, hanyo liplipatan. Remind yourself, the Lord is with you. Verse 23, because the Lord was with him, praise God. Kat dahito nga presensya ti Apo kakabsat was a preserving presence. Gaputi ka dati Apo na preserba ti biyag ni Joseph. It was a prospering presence. Gaputi ka dayti Apo nagbalay gilat ta kakabsat ni Joseph. It was a providing presence. Iti kanito nga kasapulan ni Joseph at dati Apo nga nang provide. So kung natin siguro, ay piman pa ay kaasipay, hamo nga maibaga kakabsat, nga piman ken kaasipay ni Joseph, taapay, at dati Apo ken kuanan. Numampay kas na nakapimpiman, dagiti kasasad, tayo no daduma kakabsat, ngem hanti maibilang nga nakapimpiman, tati Diyos adda kada tayo. Klamaran tay laeng kakabsat, dayjay panakarikna tayo, panakakita tayo, iti preserving, prospering, and providing presence of God. Iti kanito nga masapol na ti wisdom. Gaputa digiti duha nga nakadkadwa na di pagbaludang ket adda tagtagainop dagat he needed wisdom to interpret the dream. Kunana, han kadi aya di Genesis 40 verse 8 kunana han kadi aya nga iti interpretasyon naggaputi Apo bagayo ta tagtagainop yo kunana. Improvide ti Apo ti wisdom ken kuana. Listen to this. Anat masapol mo itakabsat. Ti Apo addaken ka. Han nagkedked ti puso ti Apo nga mangisabot ti kasapulan. The Lord is with you. Why worry? Just pray. Agkararag ka ti Apo, ibagam ti Apo ta problema. Ibagam ti Apo deta nga pakasaktam. Ibagam ti Apo deta nga pakadagsinam. Ket ti Apo sindadaan nga mangipaay, dayjay may tutop nga banag para ka deta kasapulan because God is with you. Praise God for that. So nakita tayo ti hand of God. Maudi nga rod kakabsat, last but not the least, nakita tayo kakabsat, iti hardship of Joseph, nakita tayo iti hand of God. Number 3, we will look into the heart of Joseph. Oh, dahito yung kakabsat, pag-exampolan tayo, let us see his heart and let him be a model to us. The heart of Joseph. Makita tayo nga ti puso ni Joseph, kakabsat. Listen here, nga digiti parikot, iti inconsider na. Haan nga digiti parikot kakabsat iti gapu na nga pinerdina, iti gapu na tapno perjen na kuma iti biyag na. Hang nga gapu ka digiti nga parikot kat isutrason na kakabsat guraan na digiti kakabsat na kan ni Mrs. Potiphar kan di nakadkadwa na nga nagaygayem na jay pagbaludan kakabsat. Apay kasano kuma kakabsat. The big question is how come nga tumaod iti kindness, iti love, iti compassion, kakabsat, iti forgiveness, iti puso, iti tao that was horribly and terribly treated. How come, kakabsat? How? How could it be? Mga kapatid, that is the big question. And you know what? The answer, mga kapatid,
ket gaputa ti Apo latta iti kinita na. He was just looking unto the Lord. Makita tayo kakabsat in three instances, for example, in temptation, iti kanito nga nasulisog isuna, ti apot nakita na kakabsat. That's why, in temptation, he was godly. In temptation, he was godly. Iti sulisugan ni Mrs. Potiphar, anat insong batna? How then can I do this great wickedness and sin against God? Kunana, hang kumaarami deti nga ba nagmam, kunana, han nagapukin ka, han nagapukin ni amok, han nagapukan niya, mabuti nga ka may katrabaho. No, this is not the point, ma'am. I cannot do this sin because I will sin against God. Niya po Diyos tinakita nakakabsat, iti ka nito nga masulisog isuna, at daken kuana, ti panagbuteng kiniya po Diyos. Di mapilaw kakabsat nga uray ubing pay, at dakin nasirib ken kuana. Di mapilaw nga uray ubing pay, at daken kuana tinaisang sangayan na panakaawat ti biyag. Taapay kakabsat. At daken kuana ti panagbuteng kiniapo Diyos. The Bible says in the book of Proverbs that the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Oh, dear young people, listen to this. The best wisdom does not come from technology. Ti kapintasan na sirib, hanaggapu ti lubong, ti kasayaatan nga sirig, aggapu kaniapo Diyos, kat titulbet nga manglukat, kadaytoy nga treasure of wisdom, kat panagbuteng kiniapo Diyos. In temptation, he was godly. Ti apo, ti kinita na kakabsat. Isungahan na nga ginundawayan daytoy nga sulisog, tati apo iti kinita na. His life was anchored on the Lord. Not only that, in his tasks, kadagiti na ipakumit ken kuana nga trabaho, he was trustworthy. Way back home, kung nanitatang na anak ko, ingka mambalunan dagiti kakabsat mo, listen to this. Amok kakabsat, hangka di nga, let me ask you a question by the way, hangata nga aware ni Joseph nga kagurgura dagiti kakabsat isuna? Is it not? Is he not aware nga, di ba nakadammo kakabsat nga, kagurgura isuna dagiti kakabsat na kat, baka dangrandak kunana kuma, di nga ming kakabsat? Ngem gaputa utos ni tatang na, nagtulnog. Oh, listen, in his task, he was trustworthy. Daduma dagiti anak, bauna, nagadupela nga rason na, aramidon ng tumulang. Kakabsat, awan ras-rasunan. No may pakumitan ka iti trabaho, aramidem nga si papasnag. Gaputha mo aramidem na para ka, dagiti naganak mo lang aramidem nga para iti apo. Iti di unag ni, di balay ni Potiphar kakabsat, kunana iti Biblia, ni Potiphar mismo, hanaam mo kakabsat, no anan tinagunag ti balay na. Kas jay lang iti kumpiyansa na kan talit na kan Joseph, nga urehan na mo, dagiti nagyan ti unag ti balay na, awan danag na, basta ni Joseph at daijay. Wow, he was trustworthy. Mapagtalkan kakabsat. Amen? Oh, sabi ko mata, datayo nga anak, mapagtalkan datayo, dagiti naganak tayo. Hanga gaputi pa nakailulong tayo, kadigiti computer games kat kumpurmit mapidot-pidot mo tanga ilako, tapno igatang mo lang, ti pag-data, pag-internet mo. Listen here, in his tasks, he was trustworthy. Di ko na ibalot kakabsat, o diyo nagtipagbaludan. He could have become bitter nga maan, ti apo latat kinitan at kunana, Lord, hang kuman maawatan namin na mapaspasamak ita, ngem amok nga da planom, kat gaputa daka kanyak, apo Diyos, no anyat agdama, nga naipakumit kanyak, aramidag nga naipapusuan. He was looking unto the Lord. So dito di kunana ti Biblia kakabsat, iti Ephesians, whatsoever you do, hamong aramidan, gaputa da tao nga makakit-kitagan ka. Aramidem gaputa ti Diyos, sikikitagan ka. His life was anchored on the Lord. Mga kapatid, and in his trials, kadigito'y nga hardship, kadigito'y kakabsat nga rigat nga nagpasaran na, listen, he was steady. Oh, praise God. In temptation, he was godly. In his tasks, he was trustworthy. In his trials, he was steady. Han na nga nagpanawan ti Apo. Han na nga nag-backslide. Han na limamiis ti pamati na ti Apo. The word steady means firmly fixed, not shaking or moving. With all that Joseph went through, the question is, how does kindness and love and mercy and grace become cultivated in the heart of one so wickedly treated? Kasano ko ma? Nga di puso nakakabsat, nakasaysayaat, iti impakita na, despite nga nakasasaem, iti inaramid ti tattao ken kuana.
How does forgiveness and compassion come from a heart of one so horribly treated? Why? The answer is this. Ti apo latta iti kinita na. Amen. Kakabsat, ti apo iti kitaan tayo. He was anchored on the Lord. Nakita na iti ima ti Diyos. He saw the plan of God. He saw the presence of God. Ang adigijay rigrigat ti kinita na kakabsat. Kat na ibaga na dahi ta kakabsat, iti Genesis chapter 41, dinggan nyo ti kuna ni Joseph. Look at his heart, dati ngayon balikas na kakabsat, naggaputi puso na. Kat kabsat, uri anat na pasamak iti biyag mo, uri anat pasamak mo ita, kasto'y kumamot ti agtaod, diti puso tayo kakabsat. Genesis 41:50-52, the Bible says, and unto Joseph were born two sons. At dadwa nga putot na. Verse number 51 ko na, and Joseph called the name of the firstborn Manasseh. Pinanaganan na jay na una, ti Manasseh. Anat ka pa ng ti Manasseh? Ti meaning ti Manasseh, kunana, for God, said He, had made me forget all my toil and all my father's house. Ti apo kunana, liniliwanat, kadyak, napanunutan no kasanot kasaem ken karigat dagiti napagdaldalanat ti apo ti gapuna nga ti pusok ita ket awan iti gura awan dadagsen awan ti anyaman na sakit iti nakem. It is God, he said, ti apo ti rason gayam di gayam relasyon na kanapo Dios iti tulbek no apay nga kastoy langan ng ti puso ni Joseph. And the name of the second, di may kadwa nga anak na putot na, pinanaganan at Ephraim, anat meaning ti Ephraim, for God had caused me to be fruitful in the land of my affliction. Oh, what a blessing! Uray gayam, ipababa na ka ti tao, no tiyapo kakabsat itandudo na ka, awan ti makailapod iti dayta. Ngam uray sabat-sabatam ti blessing, no awan tiyapo kang ka, liklikan na ka iti pamendisyon. So ako na panaganan kat Ephraim, gaputa uray na yadayuak ti pamilyak, uray na ibaludak, uray nagbalinak nga dipen, ti apo ko na pinagbalinnak nga narangay, pinagbalinnak nga nabunga, iti daga nga nagsagsagabaat in the land of my affliction. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, maybe you are going through afflictions right now. Gat adu dagiti adda nga sumken iti panunot mo. Ngemahan nga di kita nga banag iti kita. Don't just look at your afflictions. Ti kitaem kakabsat iti apo. Kitaem iti ima iti apo. Kitam ti presensya iti apo. Iti plano iti apo iti biag mo. Kat hangka nga may disturb ti panunot. Han ko mga gumura iti pusom. Punuom latta kakabsat iti ayat iti apo ta pusom. Amen. What a blessing! The Lord, He said, had caused me to be fruitful in the land of my affliction. Brethren, listen. Malaksid kadeti pandemic ken krisis nga pagdadaanan tayo itang agdaman. Malaksid ti dayta, mabaling nga dadadigiti problemam, adadadigiti pain and sufferings that you are going through. I-encourage ka, gayem kabsat ti dayta nga gundaway, look at the bigger picture. And the only way that you can see the bigger picture is when you seek the presence of the Lord. Birukem ti presensya iti yapo. Agkararag ka, agbasa ka iti Biblia. Hangkit di nga, DJ linglingayam ti bagbagim lang ka, digiti Facebook. Nga linglingayam ti bagbagim nga, tiltila datir aramidam, nga buybuya kat tano. Do not just divert and comfort yourselves with these things. But seek the presence of the Lord. Agtalagkag kamang kakenkuanan. And you know what? Listen here. Uray kasanot karigat kasaem deta nga pasamak ti biag mo ita. I would like for you to know, God is just preparing you for greater things. God is preparing your life. Takuna nagabsat, ti may nga pagsawso, ti may nga pastor. No sinno kano, ti suutan ti apo. No apay nga suutan ti apo. Ti sagsagana gayam ti apo isunay, ti dakdakkel nga pakaaramatan na. Oh, what a blessing. No makitam daytoy nga plano ti apot ko nam. Oh, sige, suffering, welcome. Crisis, welcome. Problems, welcome. Pain, welcome. Sadness, welcome. Hurt, welcome. Dito di ko na ni Apostle Paul, I glory in my infirmities,
that the power of Christ may rest upon me. Agtalag kay tiyapo, kabsat gayem. Just trust in the Lord. Kada kayumet nga gagayem, bisbisita, ngagbuy-buy ay ti dayti nga gundaway. No nablessan ka, kadayti nga message. Dayti nga message, adadda nga mananam mo, kan ma-experience mo, iti biyag mo. No adda personal, nga pudpudno, nga relasyon mo, kiniapo Diyos. That you cannot only call Him God, but you can call Him your Heavenly Father. Pastor, what do you mean with that? I thought I was created by God. Yes. Pinarswana tayo ni Apo Diyos. Imati Apo tinangaramid kada tayo. Ngem laglagipem nga kaputi basol, na isina tayo kenkwana kakabsat. Kat dayti nga panakaisina tayo kiniapo Diyos, kuna na ti Romans chapter 5, kat itunda na ti panakatay, panakaukom, ken panakadosa. Ngem ti Diyos ay ayatan na tayo unay, nga di na tayo kayat nga madusa kakabsat. Gaputi dakkel nga ayat na. Nangaramid ti pamuspusan, tapno datay nga tattao, maipulang ket maisubli kenkwana and to be His once again. And the only way that God can retrieve us and redeem us, ket no agbayad isuna. Ket niya po Diyos, nagbayad. Imbaon na ti bukod ng anak, for God so loved the world, He gave His only begotten Son, Jesus Christ. Ket ni Kristo babaen ti biyag na, iso ti nagserbi nga bayad, kaday di nga basol kang dusa, tapno may sublitay ka na po Diyos. Kat babanti pa nagungar na, ipaspasimudag na kakabsat, nga dayjay nga bayad, kat isut ada birtud na kan makaumanay, nga makaisalakan kan makasalbar kan ka. Listen to this, awan relihiyon nga makaisalakan kada tayo. I'm a Baptist, you may belong to another church, but listen here, no church can save us. Awan relihiyon nga makaisalakan. Hantay kabailan nga isalakan, ti bukod tayo nga biyag, because we are sinners. We need a Savior, and that Savior is Jesus. Kat ti Cadelina, whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Ti dayti nga gundaway, would you come to Jesus? Lumapit ka sa Panginoon. Tanggapin mo siya bilang iyong sariling tagapagligtas. Right now, awisan ka iti maysa nga ababa nga kararag. Saan ko kararag dayto eh? Kararag ti pusom. Itangal daw, April 19, 2020, awatom ni Kristo. May relasyon ka ti Diyos, agbaling ka nga anak ti Diyos, kat dayto ngayon kasabak, may experience mo iti realidad. Gaputas ka kat agbalin nga anak ti Diyos. Would you pray with me right now? Bow your head and close your eyes. Kat makipagkararag ka. Apo Jesus, agyaman iti dakkel nga ayat mo. Idinto asyak, may sama nagbasol. May ikari amadusa. Nga magyaman Apo, ta iti ayat mo, binayadam, ti dusa iti basol ko. Kat Apo Jesus, natay ka ijay krus, ken nagungar ka, tapnon isalakan na. Bigbigek ama nagbasolat. Saan ko may isalakan ti kararwat? Kat Apo Jesus, awaten ka, akas personal, amang isalakan, ken manubot ko. Agyaman Apo, iti karim kanyak, biyag ngad na nayon. Amen. Wow, what a blessing. Congratulations. No si muro ka kaday nga kararag, kat tipusom na dan iti pamati, ada pamatim, kat inawat mo ni Apo Jesus nga iso tinatay para iti basol mo. The Bible says that you have everlasting life. Number 1, nagbaling ka nga anak ti Diyos. John 1:12. Number 2, nagbaling ka nga baro nga parswa. Nadaan ka ti relasyon kini Apo Diyos. Kat itata ti Diyos kat nagbalin nga amam. Today, April 19, 2020. Review dito nga message kat kunam, oh Lord God, thank you that I can call you my Heavenly Father. Madaydayaw iti Apo kakabsat. Amen. Kat kas panangtod tengaro digiti offerings tayo ita kakabsat. Ayan, we will be praying, after which we'll be singing the shelter in the time of a storm as we give our offerings this afternoon. Let us pray. Agyaman kami, Apo, iti parabor mo, ti nagagan mi nga mensahe, dagiti na imatangan mi nga presentations, iti bigat, kan uray tatanga malem, kat maragsakan kami, Apo, nga makita ti kasasaad,
dagiti dadu mga kakabsat. I pray that you continue to bless and provide for our needs. Bless even as we give our offering. And Lord, salamat po sa mga provision and even for the opportunity to extend help to those who are less fortunate and those who need help, Panginoon. Maraming salamat po. In Jesus' name, Amen. Verse 1. Sa ti apulata iti kaptan tayo. Let us anchor ourselves on the Lord. Amen. Kat I hope nga iti dayti nga nagmalem kakabsat kat nariknayo manen iti presensya iti apo babaan iti panagkakadwa tayo iti panagigimong. So we are very excited kakabsat nga malpasan to dayti nga banag by the grace of God. And we can go back into our normal way of worship service. Okay? Amen. So God bless you and have a blessed week, and to God be the glory.